Ахәыҷқәа раԥхьа аԥсабара аҟәша иаҭааит, араҟа аекскурсиа мҩаԥгаҩ ирзеиҭалҳәеит аҵиаақәа, аԥсаатәқәа, аԥстәқәа уҳәа ирызку аинформациа. Асасцәа хәыҷқәа ракәзар, акыр иазҿлымҳаны ирзеиҭарҳәоз иазыӡырҩуан, рыкәша-мыкәша иҟаз рылаԥш адхалон. Анаҩс дара мҩахыҵит аетнологиа аҟәшахьы. Ҳәарада, ган рацәала аԥсуаа рмилаҭтә хаҿра аазырԥшуа аекспонатқәа ахәыҷқәа ҷыдала иалрымкаар залымшеит, иԥхашьа-ԥхаҵо акәзаргьы, ражәа мроукәа, урҭ рахьтә еиҳа иргәаԥхаз ҳарҳәеит. Аԥсуа маҭәақәа аӡӷабцәа рыҵкы еиҳа исгәаԥхеит. Сара шықәса ҵуеит акәашара сныҟәоижьҭеи. Амузеи иаҭааз Николь Аргәынԥҳаи иара убас Анна Ашәԥҳа лаҳәшьеиҵбы Рабиеи лареи ракәын. Ахәыҷқәа зызҿлымҳау акы ыҟазар, урҭ зҵаарақәак рызцәырҵыр, рҭак аҟаҵара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Гәыкала ииашаны иҳадаҳкылеит ианышәҳәа, избан иоуп, иԥшьоу ус шәаҿуп, ас иԥшьоу аус азыҳәан ҳазегьы иҳалшо, ауаҩытәыҩса иԥсы зҭоу ахәыҷқәа рзыҳәан ауп, аԥхьаатәи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш азыҳәан ауп, азыҳәаны амузеи аҿы хымԥада иҵәахны иҟоу, ҳаԥсадгьыл, ҳҭоурых, ҳауаажәлар иртәу зегьы-зегьы иҵәахны иҳамоуп. Иахьа дааҳаԥхьеит ани аԥсшьара шҳамоугьы, аекскурсиа мҩаԥызгауа хыла. Шәа шәзыҳәан ауп иахьа амузеи аартны изыҟоу. Акультура ахәыҷқәа рзы ари ааигәа ихацыркыз проектуп, уи хықәкыс иамоуп акультура обиектқәа рҭоурыхи, русуреи, рҵаки ахәыҷқәа рзеиҭаҳәара. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит ари апроект аԥхьаҟагьы ишацҵахо. Ахәыҷқәа сахьрацәажәоз даара иргәаԥхеит иахьатәи ҳаиԥылара. Убри аҟынтә ҳаргьы агәаанагара ҳамоуп, насгьы даара ирацәоуп апланқәа ҳаԥхьаҟа иҳамоу. Ари апроект, хымԥада, имҩаԥаагоит, итрадициахар иаҳҭахуп. Насгьы иҵегьы акультура иаҵанакуа аусбарҭақәа иҳамоуп. Уахь ааԥхьара раҳҭалоит лассы-лассы ҳара ҳхәыҷқәа. Избанзар, иҟаҳҵо зегьы ахәыҷқәа рзыҳәаноуп изыҟаҳҵо. Ҳара ҳхәыҷқәа дара ркультура, рҟазара, рҭоурых ирдыруазароуп, пату ақәырҵозароуп. Убри аҟынтә, ҳаргьы излаҳалшо ала убри апроект инаҳагӡалоит. Агәыӷра ҳамоуп, аҭагылазаашьа аҽаԥсахып, насгьы, хымԥада, ҳаргьы иаҳҭахуп иҵегьы ахәыҷқәа рацәаны иҳадаҳкыларц, избанзар, ираҳҳәашагьы ҳамоуп, ҳҭоурыхгьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп, иара ирзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп. Убри аҟынтә, иҵегь ахәыҷқәа аднагалан абри апроект инаҳагӡалоит. Уажәазы амузеи иаҭааз акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа ирбаз-ираҳаз агәахәара рнаҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.